Throughout this entire 3-minute French course, as well as all subsequent courses, we'll be continually recapping and reusing everything that we've learnt so far. That way, we haven't got to worry about forgetting anything. So what we're going to do now are some recap translations using words and phrases that we learnt in the last lesson. So how would you say in French, "It isn't very good"? Ce n'est pas très bon. Ce n'est pas très bon. It isn't good here. Ce n'est pas bon ici. Ce n'est pas bon ici. It's absolutely fantastic here. C'est absolument fantastique ici. C'est absolument fantastique ici. It's fantastic. C'est fantastique. C'est fantastique. It's good here. C'est bon ici. C'est bon ici. It's here. C'est ici. C'est ici. It's fantastic here. C'est fantastique ici. C'est fantastique ici. It isn't good here. It's absolutely fantastic. Ce n'est pas bon ici. C'est absolument fantastique. Ce n'est pas bon ici. C'est absolument fantastique. It isn't very good here. Ce n'est pas très bon ici. Ce n'est pas très bon ici. It's very good. C'est très bon. C'est très bon. Now we'll do some French to English recap translations. What do these French sentences mean in English? Ce n'est pas bon ici. Ce n'est pas bon ici. It isn't good here. Ce n'est pas très bon. Ce n'est pas très bon. It isn't very good. C'est ici. C'est ici. It's here. C'est fantastique ici. C'est fantastique ici. It's fantastic here. Ce n'est pas bon ici. C'est absolument fantastique. Ce n'est pas bon ici. C'est absolument fantastique. It isn't good here. It's absolutely fantastic. C'est absolument fantastique ici. C'est absolument fantastique ici. It's absolutely fantastic here. Ce n'est pas fantastique. Ce n'est pas fantastique.
It isn't fantastic. C'est bon ici. C'est bon ici. It's good here. C'est bon. C'est bon. It's good. C'est fantastique. C'est fantastique. It's fantastic. Let's recap all the words and phrases that we've learnt so far in the first 2 lessons. How do you say in French? It is. C'est. Here. Ici. Fantastic. Fantastique. Delicious. Délicieux. It isn't. Ce n'est pas. Good. Bon. Very. Très. Extraordinary. Extraordinaire. I think, or in my opinion. Pour moi. Beautiful. Beau. For me. Pour moi. Absolutely. Absolument.